Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Ban lɛr mɛ ban jɛ liŋ kɛl. Kɛ nhiam, mɛn bi kɔn liŋ a ta̱a̱ dan ɛn ci kumɛ South Sudan kɛnɛ Sudan, ruacɛ dan ci kɛn a lat. Jɛn bi kɔn liŋ ani ɛnɔ tëë kɛ mi ci kɛn a lat kɛn kumɛ ni da̱ŋ rɛw. Ɛnɔ bi kɛn a la lɛt jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel. Mi jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ku subscribe. Kä mi ci jɛn cäŋ nhiam kä ji̱ ku comment kä ku jɛ share. An lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Pan kɛ cäŋ kä 18 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. An walɛ cäŋ kä 19 kä pay 1. Duno ruacɛ mɛ lat kɛ jɛ pan kɛ cäŋ 18 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Gua̱a̱th mi ci kumɛ South Sudan cikɛ nyur gua̱a̱th dulɛ kɛnɛ minister nyiŋ Sudan tin kɔn tin te rɛy wec kä Juba. Kiɛ kumɛ Sudan dan te rɛy wec kä Juba. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan bi kɛn nɛy tin kɔn tin nak kɛ South Sudan ni bi kɛn a go̱r kɛ jɛ. Ɛn a gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn kɛn nɛy tin kɔn la minister, bi kɛn ta̱a̱ dan ca nɛk South Sudanese ni bi kɛn a wä go̱r rɛy wec in wi̱ni mi kä Sudan kiɛ kä Khartoum, bi kɛn wä kä Madɛnɛ. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ni wä kɛn cikɛ Bible ci kɛn a pat, ɛnɔ, cikɛ rɔ̱diɛn yac, cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ kä thur nɛmɛ. Nyin gua̱thdan cikɛ rɔ̱diɛn yac thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba nɛy tin kɔn tin nak kɛ na lɔrɔ baŋ, ɛnɔ, ba kä yi go̱r. Mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö riɛk dan ci tuɔɔk ca ŋa̱cɛ ni diaal, ca ŋa̱cɛ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛnɔ. Nɛmɛ thilɛ mi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ diɛl ɛ tɔ̱w ni jɛ ci ri mɛn cia liŋ kä Salva Kiir ɛ tɔ̱w wä jɛ. Ci mi go̱r tɔ̱w nɛmɛ. A jɛn ɣöö go̱rɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi kɛn a ŋa̱c kiɛ bi kɛn a liŋ mi daan lɛ rɔɔdɛ ko ce̱tkɛ mɛn naan cia liŋ, kɛ jɛn kɔr gua̱th pay ɣöö cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci Juba cɛ dee jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ Sudan tin kɔn tin ci nɛɛkiɛn kiɛ di̱i̱nikiɛn cikɛ South Sudanese ci kɛn kɛ näk. Ɛnɔ, ala ciö nɛn tin kɔn ca näk cikɛ jɛn ŋuan ci kɛn cop ca ciötkiɛn ca kɛ no̱o̱ŋ. Cɛ dee go̱o̱r ni dee kɛ nyuak a yɛ kɛɛl, duundɛ can ruac mɛ can jɛ kuɛn gua̱th mɛnɛ. Ca la di nɛnɛ, wa ci kumɛ South Sudan kɛnɛ jɛn kumɛ duŋ Sudan cikɛ rɔ̱diɛn liŋ ko ba nɛy tin dec ni Sudan tin nak kɛ South Sudan ni, ba kä dhil thiec kɛ ŋuɔ̱t tin kɔn tin cual kɛ ni ɣöö i̱ ŋuɔ̱t human right kɛ kui̱ raan, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan näk kɛn na. Ɛnɛ. Tëëk ruac mi ca kulɛ lat gua̱a̱th mɛ mi go̱o̱r nɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Ruac ɛmɛ, ruac mi dɔ̱diɛn, mi ca lat kä video mi te kä social media, la te kä Facebook, ɛnɔ te kä TikTok, ɛnɔ, ruac dan ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ general kɛl duŋ Sudan, kä dec ni Sudan, ɛnɔ. Lat jɛ kä social media, ruac ɛn ca lat ɛn general mɔ, general duŋ Sudan ni, ci nɛy ti ŋuan ci ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn dan ca lat. Jɛn ɛnɛ. Ɛ jɛn ni ti 65% kä dec ni RSF kiɛ dec ni mi ti jɛ ram dan la kuäär, kuäär ji̱ duaar kɔn in nyieeny kɛ kumɛ Sudan ɛ ku South Sudanese lɛ näk. Ɛ jɛn ni ti 65% kiɛ 65% kä dec ni RSF kiɛ Rapid Support Force tin te piny Hemedti, ɛ jɛn ni nɛnɛ, ɛ jɛn ni riwdiɛn diaal kɛ South Sudan ni. Ɛnɔ. Ɛ jɛn kɛ South Sudan ni, di yɛn ɛ guic di. Ɛnɔ, mi ɛ general, mi general ko̱r lar mi ce̱tkɛ nɔmɔ ɛn ɣöö 65 wi̱i̱ kur kɛ dec ni RSF kɛ South Sudan ni. Ɛnɔ. Ɛ ruac ɛmɛ mi cɛ latdɛ ca gak nɛy ti ŋuan. Ɛnɔ. Ca gak nɛy ti ŋuan, kɛ ɣöö kuac kɛ mɛn dan dee South Sudan ni dee kɛ naŋ ko̱r ɛmɔ. Ko̱r dan la ko̱r yɛn kɛn ti kɔn ti la Sudan ni. Ɛn mɛn te kamdiɛn thilɛ mi naŋ South Sudan thi̱n, ca gak nɔmɔ. Gua̱th ɛmɛ thiecɛ dan kun al thiec kɛ jɛ. Ku thiec la ɣöö dee ra jɛn näk kɛn South Sudan ni mɔ rɛy wec kä Madɛnɛ kä Al Jazeera. Kɛ ɣöö mi ɛ jɛn, okay, dee ŋa̱c ɛn ɣöö lot kɛn jɛ. Mi ɛ general ku ruac ɛmɔ ku jɛ kuɛn ɔn general ɛn puɔ̱ny general kɛ, ɛ jɛn ku ruac ɛmɔ kuɛn ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ South Sudanese, ɛnɔ, mi ci wä ko̱r, ɛnɔ, kä cɛ wä ko̱r dan la ko̱r Sudani. A ram ɛmɔ, dɔ̱ŋ dee ram mi kɛp kɛn jɛ kɛ buɔ̱m kɛn ti kɔn la dec ni RSF kiɛ dec ni Sudan. Kɛ jɛ nan tuɔɔk. Cɛ mɛn cia liŋ diɛ jɛ cia ruani cia liŋ ɛlɔ̱ŋ. Ala ni tin kɔn tin Tin la South Sudanese mi ca raan kɛp. Ɛ nɛy tin kɔn ti la RSF ba jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱ raan kumɛ la ji̱ raan Sudan. Ɛ ji̱n dec Sudan. Mi ca raan la kɛp ɛ dec Sudan ba jiök ɛn ɣöö ji̱n i̱ ji̱n ŋa̱t i̱ ji̱ raan RSF. Na bik rot in kulɛ lɛl i̱di. Ka̱p kɛ raan gua̱th ɛn ba ji̱ cak ɣöö ji̱ raan nɛn ti̱ti̱ nak na lɛm lɛm kɛ duɔ̱ɔ̱p cɔɔd lut. Ci biɛliɛn cɛ ku bin jɔɔc kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ci kɛn mɔ ci kɛn lat kɛ jɛ, 'cause mi cia wä nɛn yɛn ɛmɛn cɔɔd lat ɛn ɣöö nak nɛy ti cop kɛ 40 ɛ wä nhiam kiɛ nɛy ti kɛ duɔ̱ɔ̱p raan ca lat nɛy ti cop kɛ 90, nɛy ti ku da̱ŋ 9 wi̱cdɛ 50, you know, nɛy ti kɔn ɛn ca cut kɛn ŋa̱c kɛ 40 ɛn tämɛ ci mɛn cä lar yɛn ɛn. Nɛy ti 40 kɛn ca ŋa̱c ɔ. Kɛ kɛn ŋa̱c kɛ mɔni mɛn tämɛ ni wee kɛ kɛn nɛy ti kɔn in ca näk. You know. Kɛn nɛy ti kɔn in ŋa̱c kɛ ko ci ciötkiɛn cikɛ bi raar. Diɛw jɛ cia liŋ mi naan ca lat. Ko go̱rkɛ jɛ ɛn wä ba ŋa̱c ɛn wä kɛn nɛy ti kɔn la South Sudanese li̱w kɛ di. You know. Ba ŋa̱c ɛn mɔ. Ɛŋu mi na̱k kɛ South Sudanese kɛ jɛ? Ɛŋu mi na̱k kɛ kumɛ duŋ Sudan kɛ jɛ? Go̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee luɔt ɛ ŋa̱c. Ko kɛnɛ ti̱ti̱ ti ca näk ti, go̱r jɛ ɛn ɣöö dee mi naan tuɔɔk dee jɛ ŋa̱c ca na dee näk lɔr baŋ. Kä dɔ̱ŋ bɛ kɛnɛ ca thar ca jɛ ŋäc. Go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dee mɛn näk kɛnɛ na, dee jɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn mi mɔ ku nɛy ti̱ti̱ ku kɛn team ɛmɛ ku kɛn la̱th. Ko bi kɛn thar kä mi naan näk kɛn na bi kɛn ɣä go̱r. Gua̱a̱th ɛmɛ, bɛ yɛ nöŋ nɛy ti kɔn tin ca ciötkiɛn näk, nɛy ti kɔn ca näk. Ko bi kɔn duɔ̱ɔ̱p dan in cakɛ näk jɛ, bi kɔn liŋ agua, you know, bɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Go̱o̱rɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö bi kɔn nyuak kɛɛl. Ɛni liɛpɛ bɛ kɛ nöŋ yɛ tämɛ. Kä nɛy ti kɔn tin ca näk a la nɛy ti kɔn tin la South Sudanese tin kɔn tin ca näk rɛy wec ɛn thɔŋ ɛmi. Ɛnɔ. Ti̱ti̱ kɛ ciö nɛn tin kɔn tin ca näk. Ɛnɔ. Kɛ go̱r kɔn ɔ ban mi naan ci tuɔɔk gua̱a̱th ban yɛ ŋa̱c. Ca lat ɛmɛ nɛy ti cɔp kɛ 44 kɛn kɔn ca näk kä South Sudanese. Ɛnɔ. South Sudan ti 44 ca kɛ näk. Ɛnɔ. Nakä kä wan Madinɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Ala ciötdɛ ti ka̱n kɛ kä thok Arabic ca kul nööŋ kä thok English kɛ ca ciötkiɛn ca kɛ li̱th. Ban ciötdɛ ban liŋ kɛɛl. Ɛnɔ. Gatwec Riek, diɛw jɛ dara Gatwec, dɔ̱ŋ cɛ dia Gatwec. Emmanuel Johnson, Mohamed Ali, ram ɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, Obaj Johannes, ram ɔ ŋuandiɛn, Deng Mabor, ram ɔ dhiecdiɛn, Cäŋ Kuɔth, ram ɔ bäkɛliɛn, Sunday Guy, ram ɔ bärɔwdiɛn, Samuel Emmanuel, ram ɔ bädäkdiɛn, you know, Stephen Deng, ram ɔ bäŋuandiɛn, Kor Madiŋ, ram ɔ wäliɛn, Cuɔl Gatwec, ram ɔ 11, Lam Kor Badiŋ, ram ɔ 12, Cäŋ Kuɔth Kor Badiŋ, Cäŋ Kuɔth Kor Badiŋ, ram ɔ 13, Gatwec Kor Badiŋ, ram ɔ 14, Ram Kɛl Gatwec, ram ɔ 15, Nyamal Gatwec, ram ɔ 16, Nyaŋ Both, ram ɔ 17, Makar Lual, ram ɔ 18, ɛnɔ, Kur Can, ram ɔ 19, Deng Bul, ram ɔ 22, Gai Makur, ram ɔ 21, Atem Magai, ram ɔ 22, Thɔn Lueth, ram ɔ 23, Kuther Razik, ram ɔ 24, Malish Taban, ram ɔ 25, Emmanuel Sabit, Emmanuel Sabit, 26, Umot Gabriel, 27, Umot Ojulo, 28, Kemis Abbas, ram ɔ 29, Akoth Col, ram ɔ 10, Nyathɔw Akec, ram ɔ 11, Abol Akec, ram ɔ 12, Akec Guɔn, ram ɔ 13, Sara Wusɔw, ram ɔ 14, David Manyel, 15, Manuel, ɛnɔ, ti nyiŋ ciöt kɛl kä ruaar, 16, Tut Kor, 17, Musa Mum Odok, 28diɛn. Nyayiel Aguet, Nyayiel Aguet, 29diɛn. Muɔ̱ɔ̱n Manyan, 40diɛn. Ayaŋ Kuɔ̱ŋ, 41diɛn. Aduɔp Omiaya, 42diɛn. Kuan Jiel, 43diɛn. Isaac Jiel, 44diɛn. Kɛn i̱ diaal a ti, kɛn i̱ diaal kɔn ca näk kɛ kumɛ Sudan. Ɛ jɛth luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kumɛ mi ce̱tkɛ kumɛ Sudan dee na dee kɛ näk. Ci rɛ mɛn cia nɛn ɛn ɣöö dee general dan dee ruac ɛn ɣöö ɛnɔ, 65% ikɛ South Sudanese tin kɔn in te rɛy diec ni RSF. Nɔmɔ nyuth jɛ gɔaa lɛt kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Ci cuɔ̱ŋ bɛ jɛ lɔŋ. Ɛn ɛmɛ, ɛ mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱p raan in ca riɛk mëë ca jɛ la̱t kɛ jɛ. Ɛnɔ ɛn kumɛ South Sudan kɛ ɣöö ɛn täämɛ ɛ cäŋ bi kɛn investigation bi kɛn ɛ naŋ a lo̱ lɛl kɛn nɛy kumɛ ni mi wä thiec kiɛ go̱rkɛ kɛn nɛy tɔ̱ cɛ ro̱ŋ. Nɛn yɛn a gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ, a ta̱a̱ da̱a̱n ɛn ci kɛn rɔ̱diɛn yac kɛ jɛ ɛn ɣöö i̱ bi kɛn ruac ɛmɔ bi kɛn go̱r. A riɛŋ mi di̱i̱t. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n a go̱r ɛ dee nyuak yɛ kɛɛl. Kumɛ South Sudan kɛnɛ Sudan cikɛ rɔ̱diɛn liŋ a lo̱ ba nɛy ti kɔn ɛn ca na näk ba kɛ go̱r. Ɛnɔ, ŋa̱cä jɛ ɛn ɣöö la jɛ wiaa ba rɔ̱diɛn a jɛn ba wä jiök ɛn ɣöö ti kɛ riɛk dɔ̱ŋ ram mi mɔ ci tëë nɛmɛ rɛy nɛmɛ kä bä. Kɛn ŋuan kɛn kɛ ɣöö thil ram kɛl mi dee riɛk mi dee a la̱t. Mat den mɛ näk kɛn a thi̱n kiɛ Jazira mɛ näk kɛn a thi̱n, jɛn ɛn da̱a̱n ɛn dɔ̱ŋ tin i̱ diaal ɔ tekɛ thi̱n. Kä nyɔk bä, nɛy tëë kɔn tëë bëë rɛy ko̱r ɛ ka̱p kɛ mat den kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ tekɛ riɛk. Kɛ ɣöö jäl kɛn kɛ mi ca la̱r kɛ, ci kɛn South Sudanese ci kɛn kɛ target baŋ. Jäl kɛn kɛ mi ca la̱r kɛ jɛn duɔ̱p da̱a̱n näk kɛn ɛna. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn i̱ bia tekɛ mal. Bye bye.